Ison, rodohami hula-hulam. Ima dinanalaw pasahaton. Ulos pasamot. Ulos nagajang sitoro rabu. Rabunon patadahon turok ni pinoparma laiku. Molutuk pinuaig sungonon tipis ni uloson alay lasma daging dohotor di muna dinamang ulosonon. Pangiduan namin mata martua di bata. Sayang giat ma marhide ulota di bagas saderion lam dinggan aka parangulota tupahon ya mata na martua di bata. Jadi dak pula malo oleh madoko kata. Dah itu dah. Las marongam siang giat ma tujulan yaron di tabay tu hatar lumubi di botoku aka hahi pason. Dah itu dah. Asang giat boy inyo parumaymon di metropolitan do lahiro. Dah itu. Posro hakku titoku. Dang adong sungo bahasa na jului setipis bulung sangke-sangke dah itu dah. Namar parumain anggap may gabi burukon. Anak mipe huang gak ma gabe yanakokku. Asa dengan pertuturota pertodongota tujulan nyarion. Jadi molutuk pesongoni sahat nihataku saya yang ma na ahan nata persita. Kita sahat aman tak betul daripada gabe silas rohama kita asang agung ma Tuhan. Dia mau musik nanti. Terus bersama musik nawar musik. Jual kita dia kara hurang, pature kita dia kara hurang neka. Tanpa sidik papar sarisia, tahu daun Nos pasabaton, ulos na uli sigat jak rapuon, pasado kumatu hola esida sapot, pasado kumatu ito sinarimo. Pangino at tutuhan, arhite-hite ulos pasabaton, ang diat may basipas jala oras, jala penting sa urmadu agita. Oras, malas uhur. Hai matongon, ikom malas do. Iya, ijay matong tak ni